jirai borin sago sekal kola bohunai mung sapayo huni kami kaisa bicar englaiman yagulo kami ni lukurok bai kami yakari thangdi huni sajagai khorokni sekal huni hinjangnai rok kami yakari thangka pia khoroksa sakra jukhe busajani nogo thangmani saljani yagulo no tesa nogo rphai jaka busarok bai amna kitingai parani bororok no wan chugoi tesa bicar achuk lainani huni samani yagulo tini fungjorao busai bishorai dugano thangai cha nangai phaimani yagulo bihek busano bithi chawi thilakya patimo ongkha sidai ps bai khobjak ramsadu para 10 taka kabiwa kamini lokoroni bakhakti koksa chamung thanai bisi kolokma jorao bo tomakari kamini sikal hune reklai rohorjana sibo phiaba chini kamio omahai hinjakmani yagulo borono kebo bunai bokuri sikrinai bokuri kamio tatongni hune simise bihekno sajago hune kamini lokorok salakya patimungno sidai thanani police phaikya phiaba patimungno tui thaisa kok salia sidai thanani usi Sanjay Laskar te Bishra Dabbormangka 65 years eba umur agamti Dabbormangka 60 basa beri kene cela khoroksa Bureau Report Nova TV Ini nong parawa tam go thana gai thaiya jadi nangka apo kisa sabai syukur sekenal Sin paraw khai borok sekal kolok ka ta kai sung bobong no dobodos ika sung khaya borok se sawo ang no khayu ang na agun di ni sawo ngate kaisa bo sawo pin bomo ta keni pho borok khakala ju bulai ma sima kare tong thong lai man nga ba no sung ma bisar ma khakya ma salakya ta paran borok ta sung botike tong sana ni te chi sana tong pho ni sawo sung yakar ma ya thanya buka suka ang yakar ma ya ni ngai ba ke sana ni sama ma salakya gram kacha boti khanya ni ngai salema pore 5 din de di kasen 5 din dising nor thani sung ma bu ya top to gya nor thang ni no ko thang sai de kya sung nga samani pore hangai bus orok parawote sa borok ai borok khai mai khoni borok khai bisar khaikya borok saka je ko dole me ching khaikya ning khai ngar pore khai kai than thalek 5 tari hingka 5 tari thalekya bisar khaya koi 5 tari ila gothana ma apo koitaring simi gothana mani gothana ka bo tarik jam lang sami Pari rawa tuh mutu. itu narak jal ya ta Kana 20 tadi loh, 20. Hari mas 20. amni ya lo tangai pro buma ke thainya ni nangka hingka amani pore hingka te waisa bo busajeng nar thangka busajeng nar thang pore bahajeng horo phai tuni khaja tongkha busu din bo tongkha tongkhana dadin pajin se tongkhana go horo phai tuni ke busajeng tang phai tuni ka samiya hingkai sungbo tonika no ka chanchatam kun saya ga miya khai sung sala kita pal grang pacha bono chi chokai ta ka chama chi chokna sim ko bujani ni phai ma phai ni sung la kita bono ma phayo ni chau ara bo thinyani no bo thinyani ang tong ma ya ro ni phai tu ki hikta buri shi gong kha ne ate ni bin ba sai khana ta ga ba sai saka nong pan ji saka ro hari wongka ni chau gang hingka ta phana jeng to sekal hoya bele nong para ni borok se rekhale horo tomakari ni lori songti rekhlayo agi rogo ma hage wasi khlajak do pa rekhlai jaga ni hayo tomakari ni kai sung bahan ba borok kibina ni sin babu songti sakata bindara songro mutai khai to bindara songro tabu tibe keta
Abo ke bobo sani kota nang na abo pulia de klai jang mani. balukha iko ta rake song hira song se bo serai serai chu rake su serai ko bo sa kaisa chigalang kha Seranya peta. जोंनो बिसार थानाय आफरां सुंगु दुरामनि बिहिंनो बलाय बलाय जाकार मा दं लायके साइमान साव गासिबो बाहान बा निदिन बाहान थिन पि न कलायो ओंखाय बाहान बा बर राय खिबि ना नि बाबु सं बिसालाय केता बेका आबनि पर kai ko para muting dong kata Paro ke sabno borok abo hai kolok jak na. bini bani busuk radika no kolobu Hmm. ga ora bo bini borat no bim bani borat kelayu ta mang nei ri thai bai radika kolok jang nai kai bin busung mang kelayu kaisa borat kaisa busuk Usungni besapa. busung ni besata A kolok furu bani bok sak bai thang borong mung sapai mani abo hai kuno kaisa nong thani porman hai ke ba furu turu tong. agun di hini samaro puruk tongo te kaisa kai kosoni bisi kini sawta ko sakani bona ko bung saria bo para tong thana nangan ni sawo Bisar khale furu bahai borok gor gosi na kita ma hai bum hai koksa norok bai. bor kini kisela wala jongo Apni jagulo norok ke bo bong nukhungo thangai pupre sopre hai ke ba sigir sokol da khale jak. kono khaya songko bin besala sai mana na para no tep sara khaya sung kono khaya ni jin waro no khathang to de jaga pan hanai Ayo. ga bo khai miate ha sala kesin Jaga. hayu ni khane sale ma sabe ko do kai sale ba pore ba besa ju song khobri ba kesin Ha? ba ju kini khobri ka bosla no khobri ka para tan tam phai ba ji ni ma no para to sung to ni malia bin ba kai tong ma no bin ma na to ni malia no aku tolfon boro aku tolfon bara di tu de ja pan tang ko bo san nok man to ni chu sojai ma sa to ton me ngi ya di phai bu ke di phai chung sai mi ya phai pe kya Arab pun salangnya peta. para saya kun pan salang horo phakya horo tuni kalang ka thangka ati kun salang ya maka Kabuk thimale tangi thige na bo. Bum hai kor ang tam ngi chiga tan sana chung sai ma ya busala bicar thana hne salanya ko mani hne salanya hne haima ye busala nuk tong khayu busala ka thinu phaketa rakesh nuk phaketa afka bunya ni himba keta bo aba chung sai mi Thine ni bum tam agun ti agon te. kaisa bisirai busai mi ka bisirai Busai ni kum busai. chung to busanya ru khalaya busanya tonin Boys ro busung bai kena. bong boy ka busung ka bang samia Hai posit. Hai. Sai posuti. Para ni mung kai. ram satu para Ram sara para. Bo thanak lai bo. sidai mohon pur Sidang.